Good morning, everybody. Welcome back. Aji tu etu jungle la murgi na paise. Etu kati kena bonai kena mukbang dikhabole ase dei. Etia prepare kuribole ase. Etu red chilli powder aro slice king chilli, sob ki thaki ase prepare kuri kena bonai kena khai kena dikhabo koi kena etia etu prepare kuri ase. Aro toh pas tenga, nimok, etu khan bi thali dibo, nimok thali ase, etia toh nimok di dibo. Wow, sabji toh kinaka hobole ase najane ho. Aro etu toh bamboo shoot pani hai na, pas tenga la pani. Pas tenga la pani halise koile na, mangso norom hola toh bi tight hoi jai na. Aro etu toh ginger, adwa, best medicine for us. Poison hoile bi kati dibo etu para. Etia toh sabji toh uthai dise. Wow. Aro etia boil banabole shuru hoise. Squash katia shuru hoise, squash bi sapa kuri kena boil kuri kena thik pura khabo dei aji toh. Local ase, etu khan sob organic ase, eku medicine dia nai. Pure organic ase dei etu squash bi. Mitha toh na, chini pura kokai matibo etu bi. Olop pura hoise, pura bi katibole bi eman tan. Hoile bi eku nohoi. Boil bi finally uthai dise. Good morning, everybody. Today my special is jungle murgi. Enjoy kuribole ase dei. To sob manu ami la video ahi kena join kuribi. Aro eke logo khabo ahibi. To shuru kuribo dei. First bite kuri sabo. Mitha toh bishi bhal ase, bishi mitha ase. Char guna. Leg piece tu na etu theng toh. Jharkona beans koi de etu toh. Taila wings toh na, taila pangkha toh. Aji bi finally na, Ishwar para kau sau phal di kena, khai kena dikhai dise de. Bye bye.